Enjura egi esiisire ebihingwa omu miruka eshatu erimu ogwa Kyamiyaga, Kiremeezi hamwe na Kisabani ahu ebihingwa bicwekyereziibwe. Abatuura nibagira ngu kwiha eihunga eri ribateera abeebembezi baabo bakibeesiize tihaine waateerize. Ruhanga akampa ibara erya kabiri Nalongo. Abaana bange baine emyaka ebiri. Hati omuyaga obu gwatiire gwateera buri kyokurya kyange eki narimire, ebilaaya, takuli, muhogo, bihimba, n'ebitooke byona byateererwamu. Tihaine eky'okubaha isebo akaija kukora. Ninyekaguza nyowe nza kubaha ki? Niinye omukazi saaha zinu niinye omusaija. N'omuyaga byona byateera ebitooke byange byona byahwaho. Hakaba harimu ebihimba na muhogo. Baingi tibaine h'okutandikira kandi emitima neesiiba ebeehanikire eraara neebateera. Twine obuzibu bw'amaani muno obu tutangatangaine omu kicweka kyaitu kya Kyamiyaga Kelezia Zone. Tubaire nitusaba gavumenti okutwirukirra. Tubaire tulimire emihogo, ebitakuri, ebicoori, titukyaine. Tubaire tulimire ebihimba, omusiri ebihimba tibikyarimu byona, amasinde tugaroleriire. Tuserwire eky'okukora kitulemere, tuserwire kugarramu n'embibo n'embibo titugiine mu maka, embibo ebyokulya ebi tubaire nitulima bibaire nibituyamba, abaana nitutunda ahu tukuba twereze, tusasuraho school fees y'abaana, twihamu sente bituyamba, kyonka saaha zinu omu misiri tibikyalimu. Ebitooke byona biri hansi, ebisoro bisiisire byona birwaire, ebyatiirwe enjura ebindi bikafa, turi kubi muno hanu omu muruka gwaitu ogwa Kyamiyaga, ebintu byona bisiisikaire amazima genyini. Nahabweki nitusaba Abebembezi baitu na gavumenti yaitu ya Uganda mutuyambe mutwirukirre tusobole hakire kutunga embibo y'okwongera kubyara n'ekyokulya eky'okuta ha rulimi omu kaire kanu ak'omukikangabwa nukwo tusangwe nitweza nitulengaho kwongera kubyara ebyokulya bindi okweza. Buli kimu kyona ekirimwa ningamba ekinyakulimirwe kyona kisiisikaire, hati abantu baitu nibacura ngyaha yonka tibamanyire na nk'oku baraabaho habwokuba tukyamanyirra hanu akabi abaire abyairweho ebihimba, hanu abaireho ekilaaya, hanu abaireho orunyanya, byona ebintu ebi bisiisikaire. Ebitooke na muno muno ebi titumanyire emyaka nk'ebiri yoona nitusobora n'okugimara tutakongeraga kugaruka ha rulengo rw'ebitooke ebi tubaire nitutunga. Abahingi hati nibateera engaro barikusherura obuhwezi obw'ebyokurya. Amakuru aga gashakwa Doreen Nasiima omuri Bunyangabo.